Kalev Cramo jäi VTB ühisliigas Nižni Novgorodi meeskonna vastu pärast võrdset avaveerandit 7-punktilisse kaotusseisu. Siis tõi hoogu läinud Frank Elegar mõne minutiga koduklubi kontosse 9 punkti. Kaugelt tabasid Kristjan Kitsing ja Gregor Arvet ning Poola eel suurendas Mindaugas Kupsase korv Kalevi edu 49-38. Väga hea võistkondlik mäng oli olnud, et mängisime avatud korvpalli ja kiirelt. Isegi kui nemad tabasid, siis tulime meie palliga väga kiirelt üle ja saime vabalt kohtad, et visata ja kui sisse viskad, siis on lust mängida. Kolmandal veerandil suurendasid Arbeti ja Scott Machado 3 punkti visked veelgi edu. Pall liikus sujuvalt käest kätte ja vabaks jooksnud Arvet pommitas kaugelt eksimatult. Kui ühel mehel hakkab minema, siis miks mängida teiste peale, kui saab ka tema peale mängida ja kui ta ära paneb, siis nii on hea. 10-3 punkti viskest koguni 7 tabanud Arvet polnud ainus kalevlane, kes tarmukalt edasi tegutses. Korvi all valitsenud Elegari peatamiseks pidi vastane teda käest sikutama. Enesekontrolli minetanud Venemaa meeskonna peatreener Ainas Bagatskis sai tehnilise vea ja Kalev juhtis kolmanda veerandi lõpus juba 83-59. Viimasel veerandil pingutasid kalevlased täisjõuga edasi ja ülekaal oli mäekõrgune 110-76. Elegar kogus 26, Arvet 25 ja Veidemann 22 punkti. Täna nagu kõigi poolt, kes väljahekul käisid, hea mäng ja osadelt siis lisaks juurde veel väga hea mäng. Ja kuskilt ei olnud mingit ära kukkumisi. Peagi liitub Kaleviga 213 sentimeetri pikkune NBA kogemustega Ukraina korvpallur Oleksi Petšerov, kes pole aga sel hooajal üldse mänginud. Tuleb siia, me anname talle võimaluse, aga temaga on omad riskid, et see on meil klubis ette teada.